Ah, Dia dhaoibh go léir, tá mé ag stáisiún Raidió Teilifís na hÉireann inniu mar tá mé ag dul isteach sa stiúideo chun taifead a dhéanamh i gcomhair Raidió Ulster, i gcomhair an clár sin Blas. Tá garda anseo, so cuirfidh mé ceist air cá bhfuil an radio station, stáisiún raidió. Alright, Dia dhuit. Eh, cá bhfuil an stáisiún raidió, the radio station, bhfuil fhios agat? Radio centre. Yeah. Cá dtéim mé? Síos ansin? Thall ansin. Dia dhuit, conas atá tú? Have you, who to see down there? Yeah, it's Raidió Uladh. I'm doing a radio show leis an stáisiún raidió. Anois tá mé ag an lárionad raidió agus tá mé díreach dul isteach anseo. Díreach anseo. Dia dhuit, conas atá tú? Osclaíonn an doras. Tá an desk anseo. Is it Eileen? Yeah, sure it doesn't matter. Yeah, you be Eileen. All right, Dia dhuit, conas atá tú? Iontach. Oh, all right, oh, tá right, Sean, all right. Ní bheidh tú sa frame. Bhfuil tú go maith? Is mise T-Rex Ó Sándair agus tá cruinniú agam le Raidió Uladh, gcomhair Blas. Ok. Ok. Raidió Uladh. Yeah. Agus cad is ainm duit? T-Rex Ó Sándair. T-Rex. Sea. Ok, T-Rex Ó Sándair. Tá sí ag cur glaoch isteach just ar fhaitíos nach bhfuil mé ag pleidhcíocht nó rud éigin mar. T-Rex Ó Sándair is here to obviously do a link with the BBC with Go maith. camera and what's that here? Oh, sin banda, gníomhaire teanga atá ann, Irish activist. Dul síos go dtí an stiúideo. Seo Paddy liom anois. Go maith. Cá bhfuil muid ag dul? Tá suas anseo, yeah. Jeez, tá sé mór ar bhfuil. Go raibh maith agat. Sin é, Dia dhuit. Díreach ar aghaidh, an ea? Uimhir 2 here. Uimhir 2. Seo é, uimhir 2, Stiúideo 2 agus isteach linn. Sorry, I'm Alright, tá muid anseo. Alright, Dia dhuit, conas atá tú? Á, féach ar seo, tá seo go deas, nach bhfuil? Brón orm cur isteach ort anois. Ceart go leor. Á, go maith, tá Gaeilge agat. Tá Gaeilge. Á, iontach. Cad is ainm duitse? Evelyn O'Rourke. Evelyn O'Rourke, oh yeah, tá aithne agam ort. Bhuel, b'fhéidir do ghuth. Suppose go leanfadh rides mé chiceáil amach. Yeah, beidh. Ok. Slán, Evelyn. Deas bualadh leat. Oh, an deas bualadh leat chomh maith, slán. Sin Evelyn O'Rourke, an gcreidfeá é, huh? Bhuel, sin é an taifeadadh déanta ag Lucinda ansin agus yeah, bhí sé go maith alright. Bhíomar ag labhairt le chéile sin sa stiúideo. So beidh sé á chraoladh anocht thart ar 7:15 nó mar sin ar Blas Raidió Uladh. Yeah, sin é.